Voici l'homme qui considère son chien comme son premier fils et lui offre un amour inconditionnel et une vie que vous et moi n'avons pas. Minot est un homme qui a fait un choix fou, aimer son premier fils de tout son cœur, et ce fils, c'est un chien. Oui, un chien, un compagnon à quatre pattes, une âme pure, un être loyal qui, depuis le premier jour, a pris toute la place dans son cœur. Pour lui, ce chien n'est pas juste un animal, c'est son premier enfant. Il lui a donné un nom, un foyer, une place sur le canapé, sur le lit, dans la voiture, sur le bateau, et surtout, une place dans son âme. Avant même que sa fille naisse, ce chien était déjà son fils, et quand sa petite fille est arrivée, il n'a pas changé la hiérarchie. Le chien est resté le grand frère, celui qu'on respecte, qu'on fête, qu'on chérit. Il emmène son chien partout. Ils partent ensemble en vacances, ils nagent côte à côte dans les vagues. Il plonge sous l'eau, fait semblant de se noyer. Et quand il voit son fils à quatre pattes nager vers lui, l'air inquiet, il se dit qu'aucun humain ne lui offrira jamais un amour aussi pur. Sur un bateau, il partage le gouvernail. La main de l'homme sur la patte du chien, le vent dans les cheveux, les oreilles dressées au soleil. Le chien se tient fièrement à ses côtés, comme un capitaine loyal, prêt à veiller sur son père et sa petite sœur. À la maison, ils partagent tout, le canapé, les jeux, les câlins, les secrets. Parfois, l'homme, son chien et sa fille rient ensemble, allongés sur le lit. Le chien joue son rôle de grand frère avec tendresse. Il prête ses jouets, il fait le clown pour faire rire sa petite sœur, il reste couché à ses pieds pour la rassurer quand elle a peur du noir. Chaque anniversaire est une fête unique. Le chien et la petite fille sont nés le même jour, alors on souffle les bougies ensemble, on partage un gâteau spécial pour chien et un gâteau pour enfant, on rit, on danse, on immortalise chaque moment en photo. L'homme ne cache rien, il le dit sans honte, mon chien est mon premier fils. Il est arrivé avant tout. Et je sais qu'il ne me trahira jamais. Un humain peut partir, oublier, mais lui, jamais. Pour lui, aimer ce chien, ce n'est pas aimer moins sa fille. C'est lui montrer qu'on peut aimer inconditionnellement, que la fidélité existe encore, qu'un cœur ouvert n'a pas de limite. Il emmène son chien faire les courses, comme on emmène un fils. Le chien pose la tête sur le caddie, observe, attend, fier d'être là, fier d'être son fils. Et les gens sourient, parfois se moquent, mais lui s'en moque. Il sait qu'il vit quelque chose que peu de gens comprennent. Une communion sans faille, une confiance absolue. Dans leur vie, chaque jour est une leçon. L'homme enseigne à sa fille le respect du vivant, la tendresse envers ceux qui ne parlent pas notre langue, mais qui savent tout dire avec un regard. La petite sœur grandit avec un grand frère pas comme les autres. Un grand frère qui jappe au lieu de parler, qui remue la queue au lieu de sourire, mais qui protège, console, veille, comme un chevalier. Il y a dans cette famille quelque chose d'extraordinaire. Un amour fou, une fidélité rare, une tendresse immense. Une preuve vivante qu'un chien peut être bien plus qu'un chien. Qu'un animal peut devenir une âme sœur, un premier enfant, un guide, un professeur de joie pure. Et si tout le monde osait aimer comme lui? Si tout le monde donnait à son chien, son chat, son cheval, un amour sans mesure? Peut-être que le monde serait moins dur, moins froid, moins égoïste. Peut-être qu'on se rappellerait qu'un cœur peut contenir plus de tendresse qu'on ne le croit. Cet homme a choisi de vivre cet amour jusqu'au bout. Et, chaque matin, quand il voit son chien et sa petite fille dormir côte à côte, blottis l'un contre l'autre comme frère et sœur, il sait qu'il a eu raison. Parfois, aimer sans limite, c'est la plus belle folie qu'on puisse offrir au monde.